តោះយើងចាប់ផ្ដើមចូលមេរៀនទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ជំហានដំបូងនេះគឺយើងត្រូវទិញ បាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបានគ្រីអេតអាខោនៅក្នុងវ៉ាល់ទៀរ.com ហើយយើងនៅចាំផាសវ៉ឺដនៅពេលដែលយើងបានចាប់ផ្ដើមចូលនៅក្នុងវ៉ាល់ទៀរ.com ហើយគឺយើងចេញផ្ទាំងមកពណ៌ខៀវហើយខាងលើនេះយើងមានពាក្យអ៊ីមែលអាដ្រេសហើយនិងផាសវ៉ឺដហើយដែលយើងត្រូវធ្វើគឺយើងធ្វើតែពីរហ្នឹងឯងយើងត្រូវវ៉ៃអ៊ីមែលរបស់យើងចូលនៅក្នុងហ្នឹងយើងដាក់អ៊ីមែលដែលយើងប្រើរាល់ថ្ងៃបើចប់ដោយ បាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបាន create an email address that matches your domain អញ្ចឹងយើងមិនបាច់ចាំយកអីយើងគ្រាន់តែយកពាក្យ no thanks ដូចគ្នានៅពេលដែលយើង complete ប៉ុណ្ណឹងហើយយើងត្រូវធ្វើអីទៀត យើងគ្រាន់តែចុចពាក្យ continue ម្ដងទៀតទៅ វានឹងចេញផ្ទាំងមួយទៀត វានឹងសួរយើងថាយើងចង់បានមួយឆ្នាំ 2 ឆ្នាំ 3 ឆ្នាំ អីចឹងទៅ តែក្នុងនេះខ្ញុំយកតែមួយឆ្នាំឯង នៅពេលដែលខ្ញុំជ្រើសរើសយកមួយឆ្នាំហើយខ្ញុំឃើញចំនួនលុយដែលសរុបហើយ ខ្ញុំគ្រាន់តែយកពាក្យ check out ជាការស្រេច បន្ទាប់ click ពាក្យ check out ហើយគឺវាចេញផ្ទាំងទី 3 ផ្ទាំងទី 3 នឹងគឺវាឲ្យ sign in to complete your order sign in បានលុះត្រាតែយើងមាន account សិន ដោយសារតែក្នុងនេះខ្ញុំមាន account ស្រាប់ អញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែចុចពាក្យ sign in នេះជាការស្រេចហើយ ប៉ុន្តែសម្រាប់អតិថិជនថ្មីដែលអាចប្រើសោះ អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវ create an account សិន create an account នេះគឺនៅខាងលើ new to GoDaddy អញ្ចឹងយើង click ពាក្យ create an account មក នៅពេលដែល click អាហ្នឹងទៅ គឺចេញផ្ទាំងដូចបង្កើត Facebook បង្កើត Gmail អញ្ចឹង យើងគ្រាន់តែវាយ user password ហើយ email របស់យើង user ដែលយើងអាចចង់ប្រើហើយ password មក ជាការស្រេច អញ្ចឹងក្នុងនេះ ដោយសារតែខ្ញុំមានស្រាប់ហើយ អញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែចុចពាក្យ login ទៅ គឺវានឹងចូលទៅផ្ទាំងទី 4 ឥឡូវនេះគឺវាចេញផ្ទាំងទី 4 មកហើយ ផ្ទាំងទី 4 ហ្នឹងគឺកន្លែងបង់លុយ ដោយសារតែក្នុងនេះគឺខ្ញុំមានកាតនៅក្នុងនឹងស្រាប់ វា link ជាមួយនឹង website ហ្នឹងណា អញ្ចឹងធ្វើឲ្យកាតរបស់ខ្ញុំគឺនៅក្នុងនឹងស្រាប់ ខ្ញុំគ្រាន់តែជ្រើសរើសកាតមួយណា pay ក៏បានដែរ សម្រាប់កាតហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើ visa កាតក៏បាន master កាតក៏បានដែរ ចុះក្នុងនេះខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំមានស្រាប់ហើយ ខ្ញុំគ្រាន់តែ click ជ្រើសរើសកាតមួយទៅ ជាការស្រេច បន្តមកទៀត ខ្ញុំចុចពាក្យ save ហើយនឹង continue វានឹងចេញផ្ទាំងមួយទៀត ដើម្បី verify ថាតើ information ដែលយើងបានដាក់ហ្នឹងត្រឹមត្រូវអត់ ខាងឆ្វេងដៃនេះគឺកាត information បន្តមកទៀត billing to អីចឹងទៅ address នៅណា អីចឹងទៅ នៅខាងស្ដាំដៃនេះគឺគេសួរតើតើយើងស្លេច1ឆ្នាំត្រូវអត់ ស្លេច 2 ឆ្នាំត្រូវអត់ ហើយយើងមើលខាងក្រោមទៀតគឺ total ជា លុយ សិង្ហបុរី លុយ សិង្ហបុរី 19 ដុល្លារ.99 ហ្នឹងអស់ចំនួនប្រហែល 12 ដុល្លារ ទៅ 13 ដុល្លារ យើងគ្រាន់តែចុចពាក្យ complete ទៅ វានឹងរួចរាល់ ឥឡូវហ្នឹងគឺយើងទទួលបាន domain មួយដែលយើងស្រឡាញ់ហើយ ឈ្មោះ domain មួយដែលយើងស្រឡាញ់ហើយយើងអាចប្រើប្រាស់បាន ជំហានបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងបានទិញ domain ហើយ
dương còn tại copy cho mua domain bao dương nâng dưa từ job cho mua nâng hosting đảm bảo việc đầm nà ca lấy dương chạp đam copy từ đạn nâng hosting để dương bàn tinh bị môn máu nữa tam vào tiền lấy dương copy mất thì dương dương bỏ máu nó vào tiền vậy dương copy tại dương thọ bạn từ lệ cho không vào tiền nhầm prapo miền clac clac nó không vào tiền thả tác không vào tiền nó vì miền này clac nó bây dương bỏ máu hosting mà vẫn dương khởi nhà vì miền pia server location nó vì miền tràn bờ tây Tokyo bờ tây Japan Seoul, Potekorei Kang Tebong, Singapore. Chúng nó không nói cứ dân chơi ra server mũi, đàn miền tì tăng nơi kia bà tê bảo dân. Đi sọc máy, dân mơ tới thả bà tê thằng bay nâng bà tê mũi nát để kia thằng sọc máy chinh kề. Chúng dân xa lệch mũi màu. Nếu không biết đó, nhóm xa lệch nơi Singapore, ta phải mất 300 xa lệch 8 nhóm này trong xa lệch bà tê nát cả bạn này. Ta thương mấy server bảo dân, vì nó chết tới bà này. Hãy bà tọc bì nhóm xa lệch tì tăng đã server bảo nhóm 2. Nhóm chọn mà Chrome tiết vì miền server Thai nó cứ dương prai cho mũi những ấy kì prai cho mũi nó WordPress mẹ nọt chứng để sao thằng video đó cứ dương bằng riêng âm pi WordPress chứng dương Rome bị WordPress này càng Chrome đam bay sẽ lệnh nè cứ WordPress nó phải để dương Rome bị WordPress khởi nhá dương còn lại bị WordPress tới chỉ cả sai hay ôm một càng Chrome tiết cứ miền server side nó cứ tầm hôm bao man chi để dương trong tình và chạm khai miền pram đà lạt không mặc khai miền đập đà lạt không mặc khai miền mặc phay đà lạt không mặc khai hay miền đập bát sâm đà lạt không mặc khai thì đó pram đà lạt không mặc khai về từ tụ ba mặc phay pram chí hay đập đà lạt không mặc khai từ tụ ban hạ sẽ pram chí chân không biết ôn ít nhâm vô tập pram đà lạt không mặc khai anh ấy sai lơ bề mặt trong prapra tại không ít nhâm vô tập pram còn ưu tập hỏi mở hay những ôm mặc khăn cầm tiết vì miền cái lái chơi rơ rồi gọi cụt thịt nhé nè bạn tại không đang dừng bài chăm cụt thịt kì hay dừng còn bài chăm add setup script để hay ash khi nếu còn bài nè dừng bài thôi thằng ngon còn để dùng bấm pin và đăng hay ôm mà khăn cấm ní cái line để dùng copy domain hay vậy dùng dùng mà đặt nó trong server and host name dùng còn để đặt cho nó trong đăng máu về rồi nó trong đại hay bắt đầu mà tiếp dùng còn để chơi pịa deploy now bấm top móc nó phải để dùng chơi pịa deploy now cứ viên trên trang thay mũi tiếp để đầm ra ở dùng nó đặt credit card dùng cho trong đăng vì miền chung mua bảo dương vì miền lấy card bảo dương vì miền expired date ấy chẳng tay nó phải để dùng đặt information đăng ở hay vì ở link card bảo dương nó trong đăng trong cái này cứ dùng cái này cho biết link credit card tọa một tiết viên đường trên trang mũi tiết prapo miền mà đòi dùng thà website bao dùng rồi gọi hosting được domain bao dùng nên cập nhật top shop kia nưng cứ tra cả mà pay buôn máu bán dùng ai thuê và tọa tiền website khác mà pay buôn máu website khác đập pi máu website khác bấm bảy máu hay website khác tiết tập bảy máu này chứng asai từ lâu website chứng mấy điều này vị thi tình hosting hay nên vị thi tình domain hay cần định bị chỗ kia đập bảy và cả tới chía website hay mê riêng bằng top để dân trời riêng nếu cứ install WordPress hay dân ai bắt gặp website dân bạn. Bà, ổn côn. Được nhóm bạn dễ bị video môn chẳng cứ môn đừng dân chạp đào miền user đừng password cứ dân trời rôn trăm là hốt đó mà phải buồn máu. Xem ra website khá nè. Mà phải buồn máu, đọc pi máu, rồi có bằng bầy máu. Lời dân chạp đào trăm hơi ấy, lời dân chỗ máu miền user, miền password, miền hosting ấy thơm trời rồi rõ. Hay nhóm nâng bằng hành step by step thả thơm mấy đâm bay deploy ở vì đâm nạ ca hosting cho mươi nạc domain. Dân cho cái lãnh pi add bật tổng bò kêu nâng máu. Hay dân nâng miền khơi pi add domain to DNA. Domain nâng cứ dân bàn tên rồi rõ, dân còn đặt copy hay đặt domain đầu tiên nâng máu. Hay IP address nâng cứ dân ai đặt chân luôn lên bằng màn của bạn đấy, ôi thầm miên cho bây đòn. Là nâng cái dùm cho bạn đạm đạm domain bởi nhóm để mình bàn tình bình môn máu hay nâng IP address để nhóm đạm mà rồi xa sắp cho 3 giờ pi cho bằng bớt cho 3 giờ pram ta bây mất trong đạm IP mấy của bạn đấy sẽ là bây mất đó nè đạm bằng màn cái tông thứ mấy ôi miên lấy cứ buôn cái tông bạp nặng dùm cho bây add máu cứ domain added to DNA nếu bây giờ dân chấp đam add rồi đó là cứ việc trên detail màu ở trên information được không này nữa nếu khăng lớn thì về miền Thái về miền A về miền C name về miền âm X về miền NS nó cứ name server à lời nó cứ nhôm nâng bằng riêng primitive ngọc nít thà thưa mít dân ai cần định name server p hosting cho mua nâng domain cả à lời dân chấp đam từ ngọc nít thật tá dân cần định mít ở Việt mà cả bà chăng nếu không này cứ hosting dân trai chôn được không domain sẵn đam bấy dân copy name server nó khăn hosting nó tự đặt name server nó khăn domain dân bà GoDaddy rồi dân tên domain bởi dân cứ nó khăn GoDaddy dân login user nó password bởi dân máu hay viên nâng khơi chmua domain để dân bàn tên nó click lửa biệt domain mùi nâng máu viên nâng chanh tiên detail mùi tiết ở dân khơi nha nè hãy khăn cao ní cứ dân edit máu dân trao unlock domain dân còn click yes rồi roll ní cái đặt requested update is in progress còn mà tiết dân cho nó bị manage DNA
Nhi mình nó cứ dân add DNS cho nó trong hosting ấy bên tay nó trong domain bây giờ ở toàn ban cần đấy chứ bà dân mà detail nó trong này cứ miễn đá bên tay còn tại trong này về ở toàn cần đấy cho mình hosting bây giờ ấy đi được mình được kia bên tay à vậy để dân try add bây giờ ở đôi kia nó cứ client name server trong này cứ ns31 cho domain control.com chẳng việc copy món này pin món về trên vào tia mình ạ chẳng dân try copy vào tia mua vào tia pin nó mà đạn nó trong name server ឲ្យ đôi គ្នា នឹង ដែរ ដើម្បី វា ដំណើរ ការ ឥឡូវ យើង ចាប់ ផ្ដើម ទៅ មើល វិធី add ទាំង អស់ គ្នា នៅ ពេល យើង ចុះ ខាង ក្រោម មក គឺ មាន name server ដែល យើង អាច change ដែល អាច ផ្លាស់ ប្ដូរ វា បាន ណា ព្រោះ ខាង ក្រោម នេះ គឺ យើង អាច ផ្លាស់ ប្ដូរ ហើយ យើង copy ពី hosting យើង មិន មក គឺ យើង copy ដាក់ ក្នុង ហ្នឹង ចុច លើ ពាក្យ change ហើយ វា នឹង ចេញ ផ្ទាំង មួយ ទៀត ឲ្យ យើង ផ្លាស់ ប្ដូរ អូ មក ខាង ក្រោម មក គឺ connect my domain to website I built នៅ ពេល យើង select លើ នឹង ហើយ គឺ យើង អាច ផ្លាស់ ប្ដូរ បាន ណា name server 1 ហើយ នឹង name server 2 គឺ យើង ត្រូវ copy name server 2 មក ដាក់ នៅ ក្នុង នឹង ដូច គ្នា បន្ទាប់ មក ទៀត គឺ យើង គ្រាន់ តែ ចុច ពាក្យ save ហើយ continue domain hosting របស់ យើង គឺ រួច រាល់ គឺ connect ជាមួយ គ្នា រួច រាល់ ហើយ យើង អាច install WordPress បាន ជា ការ ស្រេច ឥឡូវ នេះ គឺ 2 នឹង គឺ ចាប់ ផ្ដើម connect ជាមួយ គ្នា ហើយ name server របស់ domain និង name server របស់ hosting នឹង គឺ ដូច គ្នា រួច រាល់ យើង គ្រាន់តែ ចូល ក្នុង hosting យើង វិញ ហើយ យើង ចុច ពាក្យ refresh ដើម្បី ឲ្យ វា ដំណើរ ការ មក ហើយ យើង ចុច លើ ពាក្យ product ហើយ ចុច លើ ពាក្យ domain មិញ មក click លើ ពាក្យ នឹង ទៅ ហើយ យើង នឹង រក ឃើញ user និង password ដើម្បី log in ចូល ទៅ ក្នុង WordPress នេះ យើង scroll មក ក្រោម មក មាន WordPress server detail យើង គ្រាន់ តែ click លើ link នឹង ហើយ យើង មាន user password ដើម្បី log in អញ្ចឹង យើង ត្រូវ copy user ព្រោះ ក្នុង នេះ យើង អត់ បាន កែ មេ រៀន បន្ទាប់ យើង កែ user ហើយ នឹង password រួច រាល់ ហើយ យើង ចុច ពាក្យ sign in យើង save ក៏ បាន ឬ ក៏ never ក៏ បាន ដែរ ក្នុង នេះ យើង ឲ្យ ជ្រើស នេះ គឺ វិធី install WordPress នៅ ខាង នេះ គឺ គេ សួរ ថា យើង ចង់ បាន ភាសា អី មាន ភាសា អង់គ្លេស ភាសា ចិន ភាសា ថៃ ភាសា អី ចឹង ណា ប៉ុន្តែ ក្នុង នេះ ខ្ញុំ select ជា ភាសា អង់គ្លេស ហើយ site title នេះ គឺ ខ្ញុំ ដាក់ ឈ្មោះ របស់ ខ្ញុំ ដែល ខ្ញុំ បាន ប្រើ domain នឹង គឺ bracket academy អញ្ចឹង premit អាច ដាក់ ឈ្មោះ domain ដែល premit បាន ទិញ នឹង មក ប៉ុន្តែ មិន បាច់ ចាំ ដាក់ .com ទេ ឬ ក៏ មិន បាច់ ចាំ ដាក់ ពី ក្រោយ .. អី ទេ សម្រាប់ user នេះ យើង អាច set បាន យើង ចង់ ដាក់ user អី ក៏ បាន ដែរ ដែល ក្នុង នេះ ខ្ញុំ ដាក់ bracket ជា user ដែល ខ្ញុំ log in ចូល ក្នុង WordPress នៅ ជំហាន បន្ទាប់ ទៀត ហើយ សម្រាប់ password គឺ វា generate auto generate auto ហើយ យើង គ្រាន់តែ save ទុក ណា យើង save ទាំង user និង password ទុក ដើម្បី log in ចូល បាទ ខ្ញុំ បើក note មក គឺ ខ្ញុំ copy user និង password ទុក សិន ហើយ ខាង ក្រោម នេះ គឺ email ដែល យើង ដាក់ បាន ហើយ យើង install WordPress that's it អ្វី ដែល យើង បាន ធ្វើ គឺ រួច រាល់ យើង គ្រាន់តែ ចុច ពាក្យ log in ហើយ user និង password ដែលយើងបាន save ទុកមិញហ្នឹងគឺគ្រាន់តែដាក់ក្នុងហ្នឹងមកគឺយើងអាចចូលក្នុង WordPress សាយបានដែរ